nili tum ladak thana long ane bang nang ko ke lalo nili phan non malom social media long nai post pitap nai post pi lalo nai post pitap lo ne phan nong no nang ke jo la so puthak si nili tum pini thana long an bang nang ko basi la bang ke tadu ka bipan stame chuning rilo nili phan la so nong no nang ke jo apo da bang nang ni tum delete ik lam nang ko ben delete ik kado ka bitum stame la so nong no ni phan nang jo ko delete ik lam nang ko la oh karnong ani kang sama karnong nili tum pini kedak thana longan ke bang nang ko ke la nili bong mana nili ingji rapan penangan amun itum nong no ki jodok amachi adhe ka tumbang ansu se anong no ki jo ma alam ki putap komen halong ki putap amachi nili tum lam klar da chipi lo facebook along ta amachi adhe ka tumbang pinine det amachi ti delete le det amachi nili tumang thana long an ke bang nang ko lo tamela po la first ki upload cheng abang phi aphan si tami nili tum phone call pen alang li phan pulo kopi pochinang li son upload ik delo istami nili alang li phan arjulo bons alang bang pulo ni nona lom chethang ipik amachi nili ning ke kang amachi upload ik det posikipu amachi son ke nanglita approve ave pin pen ke nili bang pulo son upload le de nai pulo alang li bang chethang lo nining ke kang pen amachi alang li bang upload det posikipu amachi alang li bang phan pulo lamklar isibak chipi de noi pusil nili pulo alang li phan amachi alang li lamklar chipi lo bon sitame alang li chi delete et sitame muneda tombang ke screenshot to endonsi alang li a page long bang upload si la nili bong aphan nongno ki juno an ke tok thap ke tok pru an abang sinon bang ke dak thana long anta nili bang ik nang ko men son de amen ke upload cheng abang ke tabita terang pi non FIR dang ki pi bang ko mara phan lo non FIR ki pi bang ke tabita terang pi phan lo alang li bang nilitum pudet apita me nani kopi ne mane an son lo mane la son si upload bom lo mane direct indirect pen si nilitum han nang upload pitu bom lo so lam si nili bang ke FIR nang pinang ko lo mani nilitum bang kulo masih lah bang ke lam klar chipi pamika sonte nilitum daning samjin pu busi mathale bons tamelang li bang pet lam klar bang chipi pedet amachi wala belek amune da tum sitame upload ik bom lo amachi la nili bong apene bang ke viral ik bom lo jo labang solam ke laga hok kali mana labang solam bang ke hok kali maduta tinang ne alang li toklo bang long sarmar long chuka donji laso aprang apen antame hemlock sido lasi laso ki tok ani tame hemlock sido lasi maduta manghunang ne labang ke non litum hem pen sinon wanglo mada FIR nang pira pen lo ahok alam kali usi itum dak thana long FIR nang pilo bang kana bang phan FIR report no bang kuana bang phu bang ke nitum mang doik pik sitame non bang ke la tabita terang pi langli phansi ni FIR pi pon lo lapen ST rong chitim pu labang rong checho pu ba sorry rong checho pu si Facebook long chibi man alang li bang la nili bong pen photo chibi rapet amat si alang li bang junono alam bangke tog idelo lo si majota ST rong chitim pu la Facebook long dam lo te theklong ji non anta chi delete le lang bon he lasi laso puthak alang phanta lasi FIR pidelo mana le FIR pi pen labang so FIR register lo man ladak bang register lintum ladak FIR pi pen ladak thondam le he lasi da nitum phan nongge bang susar nang le lang amasi nitum inghong det ponon amasi laso case register di phan nitum dak non nangli tum ke banghini phansi case register pilo jong si pini pen kumat ni jong si ako upload tu bom pulong te nangli tuma hin pen ko pilo step ke deng ko ke non nitum ben step ke deng bang den pini pen si nitum la bahani phan bang den nitum la case register pilo la si pini pen bang ko pen ako nut bahani ko du thulang bote la tum phan sitame
amen lang pen nitum nadang ko case register angko kini pitu ko mamala ke upload tum phan an ke Saya sekolah nanti pun upload ceng bang hedi. Lapan nanti sini tu mak kami tak. aprang pen da ka chichini ke ave stami alang li bang kopia hotur polonen li tum phan bang la nili bong phan bang uploaded le he amasi nili tum la soju tol nangli pen nitum thang kache bhong ta ve aja ta ve nangli kopi potsi nang ka upload pilo pol ana nili tum arjulo amasi la so alam klarta alang bang chipidet api tame indirect pen bang ke alang li ta nili tum bang ko nang pu thubo amachi munit to mangke la hai alam pen macheng ko advantage to en bom si non bang ke penang an amune tum ke viral nang kuri pilo nila nili bong apa